Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚢𝚘, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚢𝚘 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan. Happiness and joy, it's in my life tonight. For the first time I feel everything's gonna be alright. For as much as I found what dreams are made of, now I'm sailing on a sea of His love. My friends are gonna tell you I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free as a dove. Now I'm sailing on a sea of His love. It's a miracle that Jesus placed in me. The truth that we share, I never thought it could be. He taken me to new heights above. Now I'm sailing on a sea of His love. My friends are gonna tell you I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free as a dove. I'm sailing on a sea of His love. My friends are gonna tell him I'm sailing on a sea of His love.
Ia toi o whalofa ma whatalofa atu le tātou a inga le niwa inga le taiao. I le suafa ma malu o le tātou li o Yesu Keriso. E whatu lima tuai le tātou a inga sa mole atu no pele mai lava I maunga te tele se ia pa ia maunga iti. E toi o whalofa ma whatalofa atu le tātou o nanga le nita e a fau. Mole atu le whamalo ia na to umalawa wala usu foi ma usu seui tiute ma whaivo le nei aso ma lo le usu nei tai au. Mole atu le whatalofa i le au whainga luenga tofia le atua so se whata whaitaulanga o lo whapena ono la tau tapua ia ma te talo ia tiute foi ma whaivo le nei aso ia o whenga iai si o tātou wa tunu I lava singa e peona iai. Mole atu le whamalo ia I tu asingsina ia o lo latou pito la au foi ia o lo latou te talo leo leoa ma latou pati lima foi ia so se whaiva ma so se tiute e le ngata I tono le whatu ainga tausi tono nuu ma le kalesia e whape foi le atunu ma lo le soifua manuia whatalo whatu I wompa anga tātou Global Kingdom TV channel I le neitai a fau, good morning and alofa lava. Whea lava se vai panoa le nei ke lope o lo whapenao nei whaafonga mai neitai au. Toi whata alofa atu tātou au nanga I le suafa maualunga, le suafa mamalu, le suafa o lo tātou ali o Yesu Keriso. E le neitai a fau malole soifo manuia tātou ainga malo fo I le whamalolosi le amtanga le newa yaso ia leo tātou tanu mai le aso lona lua po le aso lo tolu fo le newa yaso o tātou iai pia tātou savalinga whawau o le toi o whaupoponga le neo tātou maluta au whalenganga I tai au tai tasi ia wa lava se tau maftanga whalenganga mo oi tai au tai tasi ia o whenga iai fo I ma ngā luenga whatalo whatu tātou ainga I lungo penga te whailangi e lato umalawa o mwhaiona mawale awa noa ma futa mai ai ma whaalongolongo I awhionga le tua tālofa lawa mole atu se whaftai tele tātou sponsors o lo whapenao no lango ina fo I nei au nanga ia mai le sunga le lipule ma le tua tātou UP Group Money Transfer whaftai lango ia e fo le whamanianga le tua I tau mawhainga uma. Ia ua lava le tautua ina si o tātou atunu, mo le toi whamalo I tātou Prince of Peace, sunga whawhengainga I ati lau leima whatua ia vai loa, whatalofa atu fo I tātou Provotek Automotive, sunga ia Sam, malawhenga wenga I mankau. Ia ua lava le tautua ina fo I si o tātou atunu, ala I le aina leo lo saa. Whatalo whatu fo I Manrewa tātou Serve with Love Catering ia o loo ngā lulue mai ai le sunga le lipule I aluka ma le whatua I awhulima ia awase tau mawhitanga le whianga iai o sio tātou atunu I le aso ma le aso I ngā luenga whatalo whatu fo I le tātou Ministry of Reconciliation for Everyone ia po le au nanga lea o le leinga mo tangata umalawa au nanga sunga le whangainga I a Waisusala mai Brisbane, Australia, ma lole se funuia e le whangaloina fo'i le tātou 𝚟𝚒𝚍𝚎 ia sunga tamatai a talatoa ma le au nanga tātou 𝚟𝚒𝚍𝚎 Aftai tele lango whatalo whatu fo'i le sunga I a kausua ma tātou langa le Manai Podcasting Network Aftai lango ma lofo le ngā lulue ia le ngata I le o sunga I le whangainga I a Timothy Williams ma tātou nanga le alia tuas I tusai fo'i ma le lango ina o le tātou nanga Poli atu wha malo I lato umalawa o lo whapena fo'i ona tatalo ma lango ina le nei au nanga e ala I lau tatalo o le mana onga tupito lea o le mai atau nei ma au na le atua ma le tātou ainga Global Kingdom TV ina ia mawhai o na whaau au lau tatalo ia o lau lango lea le ngata I leo lau share ma le whasoino le fionga le atua I lea taimi ma lea taimi o lo whailoa ai o lo tātou ngā lulue whatas
ia ua lava le momoliina o le afioga le atua I tonu maoto malawa ia ma so o se avanoa lava ma se mafai ua mafai ai on tatou auauna atu le upu o le atua I le tino keriso mea lea malo whaafetai malo fo'i le whaatoetoe le galuega e vi I ai le atua a nei tae au ia o le tae au oli o le tae au fiafia o lo whapena on tatou iai pea I le tuwanga al whanau ia pe ona iai le aso lona lua nei I lona aso suma le ono I ulai luafe lua suma le whaafetai tele malo fo'i whanau malo le soaswani fo'i tono o tatou ainga ta mama tina ua nisi o fe au ia e me se fo'i o se mafutanga fiafia ia wai toi ai fo'i lole a onga ia ona toi fo'i leo tatou I tatou polkalame masketo e masani ai ia e whaonga tau taimi e ona whaamnato atu tele o tai au whaonga ta tau le taimi o loo tau mafuta ai mo tau matua whapena fo'i matua I whanau ia plan e leise taimi mal whanau a wale nei tu wanga o lo tatou iai nei la taimi whatalo whatu le uso auna o tamai a le atinu o lo whapena o mafuta me fo'i nei tai au marol sei fumanuia aftai fo'i le atua la whaamalo longa I ato el tama ia vi ia le atua nei tai au see you later aia ngata fo'i le whatalo whatu ia I le uso le ia so'o tai malie tu tai a ia maniso tatou ainga ua o le maua tulwa ai nei tai au ia whaamanuia le atua ia te oe ia whaamanuia fo'i le atua I lau whaafonga nei tai au e ala le upu fola le atua o le wa tatou ia I le whaatunga na o lau afionga ia le atua nei tai au e lei lava seisi mea e whai mo tatou tapasa e whai ma mo li pupula I le tatou savalina ua na o le afionga le atua e whaatonu tonu folawina le tatou savalina pese ai ma le oli nei tai au ma whaafetai atu lo loto I le li o le alava sau mea le nai whai nei taimi whai o lo e ngalue mai whaalongolongo mai pea whai o lea te whaafonga mai lo maota ma lo lawa pese ma le oli ma whaafetai le atua ona o lana fionga o loo avanoa pea mo I tatou ia awa le whanguwhanguina pea o le tatou wola whaatuatua ia mana ia fo'i lo oli mai le tae au le tatou whaatunga na ia ma so e malia ane lau tusi le tatou whaasoa le tae au pe ona sila mai lungo tatou screen ia o tatou tusi na ia wala atu le yoane lom tau pe tolu ia o lona whai mua ngai lalo lua suma tasi ia o inale o le a ngai a toi tatou whaasoa ni tae au ia ine mwhai ona wha oli ina oe wha fia ina au tatou te sa vali malia le tae au tatou whai tau wha alongolongo ma whaasoa I le upo le atua whatalo whatua niso le tatou ainga le ua pale mai le tae au whaamanuia le atua I lo mafuta mai I le nei tae au fou whatalo whatua I ia le whatua ia te pora tutanga le vau me spoi sunga le whawhiangainga le whamanu ia whawhitai mafuta mai le nei tae au ole tatou mta upu tae au nei o tatou malu tae au whaaleanganga le tae au nei ia o lo ta oto le whai ua suma le ono le tatou tusi whai tau o se mau a lausi la fia e tatou uma ma ua whapena ona teu fatu ina I o tatou loto o le mau o le whaoltanga o le ala o le tatou malu tae au whaaleanganga le tae au o le a tatou tala noa I le alofa tu noa o le atua o le a tatou whaasoa mo tatou tufa I le alofa tu noa o le atua ua mawhai ai ona a apa mai lona a au e whaaola I tatou le tangata sala ia e whaisi tele o whai upo tatou tusi whai tau ni tae o te pole na ua whai atu tatou playlist le na ia e te
mafuta mai le tai au mai whaalongolongo le upo le atua. Ia, waisau toast, misau kofe, ia whape fo i le te ilungo le ala, whai mali e lo sa, wai lo saunga le mu, ina ia mwhai ona whatau nuina mali manuia, ia fuafuanga umo le yaso. O le whai upo la sfulma le ono le tātou tusi whai tau le tātou te iai tai au nei. Mai au wāua whapea lava o nā lofa mai o le atua i le lalolangi. Ua ia au mai ailo nā tali i e toa tasi. Ina ia le whano se tasi e whaatua tua i a te ia. A ia maua e ia le ola e whaavavau. Au wāua whapea lava o nā lofa mai o le atua i le lalolangi. Ua ia au mai ailo nā tali i e toa tasi. Ina ia le whano se tasi e whaatua tua i a te ia. A ia maua e ia le ola e whaavavau. Amen. Peon tātou talatala noa le nei tai au, tātou whaasoa le tātou malu tai au whaaleanganga. Ina ia mawhai o na tātou angainga i maalia le tai au nei. Aua tātou malama i le mafu anga na si ia i ele li whaola po Yesu Keriso le whetalainga lea po le po ana upu ia na ia whetalai mai e whai upu le sfuma le onu ia e talatala atu aili tātou mata upu o tātou maluta au nei aso o le alofa tu noa o le atua. The grace of God. E tātou nunga i le stama mta upu le mta upu o le alofa tu noa po le grace o le atua. Ia o se mta upu fo i tau na matua i te le se taimi e ao au inai. Ia e whaafutai le li le ua ia toe whaamanatu mai mo i tātou nei tai au. E tātou te whaasoa ai. I le tātou tusila nei tai au. Peo na e whaafonga i whaitau ino i whaipule e lua suma le onu. O i le iei le taula ingo le tātou whaasoa nei tai au. Ono le mafua anga lea na mafua ai ona whetalai Yesu masau noa Yesu i nei whetalainga. Ia ono le la tala noanga ma le farsaio, ma le tangata nei o 𝚗𝚜𝚗𝚒𝚘𝚒 e peo na lausila fia e tātou ainga. Ia whai mai o ia o se au tu la fono, o ia o se whaipule, mai waluane ia le pōma, whaifo ia Yesu, rapie, o mātou i loa o oio le au wa maliu mai le atua. A wae le mawhai e se tasi o na whai o ia whailonga te whaia. Ana le ia te ia le atua. Lea laua, wo o le taimi leua, o sau tangata leo 𝚗𝚗𝚒𝚗𝚘 po o le o tu la fono, po o le farsaio, po o le whaipule, o tangata iutaia. O lea o sau i le taimi lea whemeltala tuspa ia ua aluane o ia Yesu i le po. E fōlinga mai la o le talitali noanga 𝚗𝚗𝚒 ma Yesu Keriso. Ua na o la ua lava, ua na o 𝚗𝚗𝚒 ma Yesu. Ia e mana ia tātou sa wali mali, a tā ofi mai ni tai au, o le alofa tu noa o le atua. The grace of God. Pe on tātou whaafonga ni tai au, e whānei vaenga ia i to tonu o le whaipule sifulma le onu. O loo vai ina il tātou malu tai au le yaso. Ia le li mana ia fo ni tai au e wha vai ngō lau malu tai au. Ai sila la mal toto al fai upule suma le ono ma tātou whaalongolongo mal toto ai lona whaitawina. O le vaenga mua nei ta oto iei nā o le alofa. O le vaenga lona lua, o le awina mai o lona alu. O le vaenga lona tolu. Ina ia le whano se tase whaatua tua i le atali o le atua. Ma le vaenga lona wha, po le vaenga muli. A ia maua e tangata uma, le ola e whaavavau. And that is the grace of God. O le alofa tu noa le nā o le atua. Le ala ua o le pō. Ai kolokolo angelo maskamo o 𝚗𝚗𝚒𝚗𝚒 i le li whaola. Whapea ane rapi. Ua mātou i loa o oi o le awao. Ua maliu mai le atua. A wae le mawhaia e se tasi o na whai o ia whailonga te whaia. Ana le ia te oi le atua. Tātou
Bava aisa mo tatou whaalongolongo I upo tangata leo Nicotemo. E wholinga mai o I leo tatou iloa ai. Le matautia o e le ngata o whaalinga o whaailonga ma mea na whaia Iesu I lana misiona. Awa tangata leo Nicotemo, e le stama I tangata leo Nicotemo. O le whaipule, o le whaisaio, o le ao tulafono, a lea wa alu ia Iesu le pū. E nata e fia I loa, po le ale, le mea le ua whaatino e Iesu, o le ua wa ai whailonga, o le ua ai mea uma o whaia Iesu. Whai mele o upo ta māloa, a wae te le mawhai, e le mawhai e se tasi, o na whai o ia whailonga te whaia. Ana le ia te oe le atua. Tatou wawa aile ia ile, matango fia o le tatou maluta e au whalenganga nei aso. O se tangata a ina, o se tangata e poto le tulafono, o se tangata e maua lunga lona tūlanga. A lewa, o lewa alu ia Iesu ono le fia ino. O le ale mafua anga, o mawhai e Iesu o na whai o nei mau whailonga. Ma nei mea uma o whai e Iesu I lana misiona. Imagine tātou tai au nei, a whai o ia te oe le atua sa mua. Le tamba, le tina, le tamba ma le teine talavou. Wa le whai mai le tala Nicotemo ia Iesu. A wae le mawhaia e se tasi o na whai o nei whaailonga te whaia. Pe ana le ia te oe le atua. Te lo le teimi e mau I le atua, whaatasi ma oe lau sawalinga ma whapena ana e whaatuatua o lua sawa wali whaatasi ma le atua. E muli mai tangata, e fesili mai tangata ia te oe. E la tau te muli mai. Ma fesili ngia po le ale meu o mawhai o nei whai o nei whailonga. A tatou sawa wani malia la tai au nei, o le tali la Iesu na tali e tangata leo Nicotemo. Mai tau mai, o le tatou mta upu, o le alofa tu noa, o le atua, the grace of God. Mai lo leo Iesu, Nicotemo, e moni o te whaiatu ia te oe. A le toi whanau le tangata, e le mawhai o na iloa e ia, o le mā lo le atua. A le toi whanau le tangata, e le mawhai o na iloa e ia o le mā lo le atua. Lea lau tali atu Nicotemo. Iesu, e mawhai e whapefe o na whanau o le tangata ina ua matua. Amen. E mawhai e whapewhia o na toi whanau o tangata ua toia ina. E mawhai ea o na toi ofil manawa o lontina. E whanau mai ai. Amen. Wai e o tangata ao, o le whaipule, o le whaisaio. A lewa fesili a Iesu ina ua tali atu Iesu. E ao o na toi whanau o le tangata. Awa ale toi whanau tangata. E le mawhai e ia o na I lo atu le malo le atua. Lea lau o matua I whaangengefu a Iesu, Janos kamo Nicotemo. Me leo Nicotemo, Iesu e mawhai e whapewhia o na whanau o tangata wa toi ina. E mawhai e a whapewhia o na toi ofil manawa o lontina e whanau mai ai. Amen. Me leo Iesu, Nicotemo, le ai, a whai e le whanau se tasi le vai ma le anganga, e le mawhai o na sao o ia I le malo o le atua. E lua la mea e wasi e Iesu I. A le toi whanau tangata, e le wa aila I le malo lea. A le toi whanau tangata I le vai ma le anganga, e le mawhaila o na ulu fale I le malo lea. Manatu o se ata fo I lea mo I tātou malawa e whanau a le atua. E ao na toi whanau fo wina I tātou. Ina ia mawhai on tātou wa aila I le malo lea. Ina ia mawhai on tātou wa tātou ulu fale atu I le malo lea. Lea ngā leo ofesili ngia e le whaisaio po le whaipule. Iesu I la taltanonga. Mai lo le Iesu. O le ua whanau mai la le tino, o le tino lea, o le ua whanau mai fo I la le anganga, o le anganga lea,
Whaalonga kungas kama Nicodemo. Sorry. Makoi makau kia le awa ole la tala no. Ole perfecta. Ole rapi. Ole rapi ao rapi. Wale fai mai lam tanga o saunanga a Nicodemo. Rapi. Hallelujah. Mai leo le Yesu i Nicodemo ale toi whanau oi e te lewa ai le malo le tua. Ale toi whanau oi le vai maleanganga e le mawhai o na ulu fale oi le malo le tua. E whapena umase ata mo tātou sa mua le atunu ele. Ale toi whanau fo wina i tātou e le mawhai o na tātou ulu fale i le malo lea. Ale toi whanau fo wina i tātou le vai maleanganga e le mawhai o na tātou wawa ai i le malo o tāpena i le tua mo i tātou. E le mawhai o na tātou wa toi mafuta whatasi ma le tupu o le malo. Oi le tupu, le rapi leo tal noa ma Nicodemo. Me leo Yesu ya Nicodemo, o leo whanau mai la le tino, o le tino lea. E vai ilma tau tia o le si inga Yesu o lam tau sisili masto ino o Nicodemo. Vai fe me Nicodemo, so whawhea mtoi whanau o awo toi ina. E whawhea fweo no toi ofil manawa o lo tinawa. Wa o matua. Mele Yesu Nicodemo le ai. O lewa whanau mai la le tino lea. O lewa whanau mai la le anganga. O le anganga lea. Au e te ofu. A wana o whai atu ia te oe. E ao ina toi whanau mai o outou. Ameni. Whalonga kunga si whaipule le ai o whaipule le la tala noa. Whalonga kunga o whaisaio. O makua makau kia o raka le la kalango. Whai mele o Yesu ya Nicodemo. E angi le matangi le mea loto i ai o ia. E te whaalongo fo ilo na angi. Ai te le iloa le mea na sawai. Ma le mea e aluatu i ai. E whaapea i lato uma o ewa whanau mai e le anganga. Ia vai leile matango fie o le whaasoa ke riso. O le tangata ua. Le tangata le ua iai le tua. O le ata lea mo ta ua le kerisiano. Tātou le whanaua le tua. E whaangangana ina e le tua i tātou. E tatala e le tua o tātou laulo whaiva. E whapenao tātou moli mawina. Le moni ma le whaamaoni o lana upu ua o ina ai tātou. Amene. Meli o Yesu, Nicodemo, e uia wa e toe ina. E uia e sao e kele koe ofil manawa o loutina. A o leo wa whanau mai la le tino, o le tino lea. O leo wa whanau mai fo i la le anganga, o le anganga lea. Au e te ofu, a wano whai atu ia te oi, e ao ina toe whanau mai o outou. Meli o Yesu ya Nicodemo, e angi le matangi le me loto iai o ia. E te whaalongo fo i longa angi. E whaapea i lato uma o e ua whanau mai e le anganga. Praise the Lord. Matua i wa makaonga sui whaalongonga o tamaloa. Wa mataonga o na iai le mea tau o le talitonu. Wa mata o na iai le mea tau o le avanga o lona loto i tangata lea. Ono le wa whalongo atu ia Nicodemo. Sorry. O le whaipule. O le o tangata le la tala no. Mai le Nicodemo. O whapea mai a Yesu. E ma whai whape whea o na whai o nei mea. Tali atu leo Yesu ia te ia. Nicodemo. O oe o le o Israel. Ai te le iloa ea nei mea. Hallelujah. Amen. Imagine ele matua le wa Nicodemo ma le tali e Yesu le wa tali e Nicodemo o le o Israel. Ai te leilo e nei mea. Amen. E ma fai fa pe fea ia mea o na fai. Ia leli. Mele o Yesu ya Nicodemo. Mātou te tau tala i mea ua mātou i loa. Mātou te muli mau fo i mea o mātou wawa ai ai. Ai le talia mai e o tou la mātou mau.
o se ata lea o tātou kerisiano, le tangata whātua-tua, o le tangata talitonu, o le wa avea keriso ma tupu, ma wha mua ilo na olanga. O le kako mo le mau lea. Amen. Ai o le alu atu lea o Israelu, o le whaipule, o le wharisai o lea o atu la fonu. Whai mai Yesu, niko te mu, o te whai atu ia te oi, mātou te tau tala I mea ua mātou I loa, mātou te moli mau fo I mea ua mātou wawa ai ai, ai le talia mai e o tou la mātou mau, a whai wau whai atu ia te oi le I mea o le ralangi ai le talitonu mai o tou, e whapewhea la no tou talitonu mai ia te au pēu whai atu ia te o tou I mea o le langi. Aleluia. Amene. Makua pingi a Yesu I leso ngas kamoniko te moai. La lakus kamoniko te mo malanga PA. Ai sau Yesu malanga PA faleanganga. Ola ale PA faleanganga Yesu le ngapinge niko te mo I. Ole pona ken. Aleluia. O le mea lea, se ese le mea tau o le poto a auina. Ese le mea tau o le poto wha auina. Amen. E le whapea la wha lea o ngā ina, le tātou sa ili ma wha lau tele, le tātou I loa I la fionga lea toa. Ai ese le ma tau tia o se tangata ua a auina. Ai iai ma le wha unga lea toa. Ma le anganga o lea toa. E na te whaia il tala ina. Lea la, whai mai lo Yesu, niko te mo, mātou te tau tala I meo mātou I loa, mātou te muli mau fo I meo mātou wawa ai ai, ai le talia mai e o tou la mātou mau. Awa a whai o te whai atu ia te o tou I meo le rarolangi, ai le tali tonu mai o tou. Pe whapewhea ona o tou tali tonu, pe a o whai atu ia te o tou mea oile langa. Pingi ai Yesu I langa PA I nge full channel PA as kamoniko te mo le ngalwa ko mga ia. Amen. Ia le li. O le matango fia I o nei saunoanga. Ma le si inga Yesu o le level ma le tūlanga o la tatanonga. Nga le uma koi wha ngefu a Yesu I lea. Le awa o le whai pule lea. Le anga o le si mea le peon tatou wha sola mtanga. Le kaimi. Pai el kaimi le ngā anua. Kolo li po. Kolo li po. Awa ngai loa koe nisi awa o pei loa kola whausaio. O la kolo ia Yesu. Amene. O amai o sa mo le tai au. Aleluia. O e tā maui me wo e talitonu iai. Ia ife mai Yesu ia niko temo, e ao na toi whanau o oi. E ao na toi whanau fo wino o oi niko temo. E te wa ai ai lai le mālo lea. E ao na toi whanau o oi niko temo le vai ma le anganga. O na mwhai lea, o na e ulu fale atu le mālo lea tua. Ia lea li. Amene. Ebe leo Yesu ia niko temo. E lea I fo I se tasi na lua e le langi. Na o wa o lava na luifo mai le langi. E vai la lua maka le wo olunga level 6. Nga maka mea level 1, level 2, level 3, level 4, level 5. Le wo olunga level 6. Le wa maka nga olunga diploma le si inga Yesu o la tatanonga. Melo le Yesu. Hey, Nico. Ele aise tasi na lua ele langi wana o a lava na luifo mai le langi. O le ata li I lea o le tangata o lo le langi. Amene. Mai leo Yesu ya niko temu. E pei ona si iti e lunga e mose le ngata le vau. E au ina wha pei ona si iti e lunga o le ata li I o le tangata. Ina ia le whano se tasi e wha tua ia te ia. Aia maua le ola e wha wawau. E wale le simple
simple level 6 nga maka me level 1 pe fain ka o le lea saulunga level 2 me fa fero ko fa nga wo ko inga e fa fero ko fa nga mana vo lo tina wo motu amen fa fero no to e ofin mana vo lo tina o te toi fa na mai pe fain ka ku level 1 man level 2 saulunga level 3 yala wo ma level 6 makwa fain o fie ya la wa unveil wa reveal lo Yesu ya Nicodemo e yonga e sa ngo mai fa fengo fa yonga fa ilunga a wanga tangata e yaile tu e ma fa yona ya fa yona fa ilunga le ala wa tatala lo ele tu e lo na fin Yesu lo na finangalo ya Nicodemo ma fa mai ya Nicodemo ele ai lava se tasi na luifo ele lang wa nao pa ulava amen ni ia leli mai la yo o Yesu ya Nicodemo e pei ona si tie lunga e mose o le ngata le vau e ao ina fa pe ona si tie lunga o le atali o le tangata ina ia le fano se tasi e fa tua ya te ia maua le ola e fa vau a kula ingisi upu mai lo leo Yesu ya Nicodemo tua mai tua mai ia te mau le ola e fa vau ona tato wa ole fa pula suma le ono le taula ia ile tato fa sol ta only pe on tato no ile amatanga tato fa so le nga e mafu anga na si e Yesu upuia a tonu se mau a lausi la fia ele 𝚗𝗚𝗏𝗏𝗏𝗏 male au fa tua ma fa na o leli a wau fa pe lava ona a lofa mai o le tu le lolang wa ia au mai ai lona tali e totas ina ia le fano se tase fa tua ia te ia a ia maua e ia le ola e fa va le ana tato malama le mafu anga na si e Yesu na fetalaina e mafu mai fea e mafu mai skamoniko e fia iloa fa ilonga ma va venga na faia Yesu ai le ko fia fa na mana ia foi lau tala inga le nei aso a lo fe lo ai ma se uso posto fine ai uso e ka un ko fa ngau tau toi fa na tau ai sea nga le wo man tua tai oni he tala inga foi ia Yesu ya Nicodemo ale toi fa na tau ele va ai tau ele malo le tu ale toi fa na tau ele vai malanga ele ulu falle tau ele malo le tu amen le ala o tato o mai foi pules fulma leon o le na fuai na ma fuai na si e Yesu feta lainga ia le ala o ia il tato maluta fa le nganga ia e ma fuai mai lai si fai pule le e ma fuai mai le o tula fon na tolo ya Yesu le po Airua ma koi fa mo a Yesu i langa pi e nga sa umanga ia amen esel matango fi para lo a matang fa ngo fi angele le mata upo la woli mai lo Yesu Nicodemo ele ese tasina lo ele langi wana o lava e peo na si tia ilunga e moso le ngata le wau e au ino fa peo na si tia ilunga o le atali o le tangata ina ia le fano se tasi e tua ia te ia o ile tal no Yesu il tangata lea Nicodemo tau tala atu ia te oi a ia maua le ola e whaavavau me vai e te tala inga uma Yesu mai lalo level 1, level 2, level 3, level 4, 5 leo koe rife uma i luma mai lalo Yesu vai po suma le onu a wau o whapea lava o na alofa mai o le atua ile lalo langa ua ia au mai ailo na tali e toa tasi Nicodemo o le alofa mai o le atua i le laulanga. Lea wa au wina mai eia le atali e toa tasi o loktama ina ia le fano se tasi e fatua tua ia te ia a ia maua e ia le ola e whaavavau
Amen. E mele ole Yesu ya Nikotemo a waile a wina mai ele atua lona atali ile lalolangi ina ia faasala i lalolangi a ia faaolaina le lalolangi ia te ia. Mai waile ile manino ole saunoanga Yesu ya Nikotemo a waile a wina mai ele atua lona atali ile lalolangi ina ia faasala i lalolangi a ia faaolaina le lalolangi ia te ia. Le fa pe o ia te au fo ia i upu ia po saunoanga Yesu. Amen. Melele Yesu. Awa o le faatua ia te ia. E le faasalaina o ia. A o le faatua. Ua nofo sala nei lava o ia. Awa e le faatua lava o ia e le ingoa o le atalii e to atasi o le atua. Amen. Amen. Ese le matango fia. Ele umai i upo Yesu le fai upo le suma le onu. A tato wa vaile le suma le fitonga ila lolo suma le tas. Mai lele o Yesu ya Nikotemo. A waile a wina mai ele tua lona tali i lolangi ina ia faasala i lolangi. A ia faolaina le lolangi ia te ia. A wa o le faatua ia te ia. E le faasalaina o ia. A o le faatua. Ua nofo sala nei lava o ia. A wai le faatua lava o ia i le ingoa o le atalii e to atasi o le atua. Mai leola o Yesu ya Nikotemo. Ta ofi mai. O le faasala fo ili nei. Ina ua o mai le malamalama i le laulangi. A o tangata e sili lo latou manao i le pōli uli. Lo latou manao i le malamalama. A wā e le anga latou wā mio. Amen. Moni fa maoni ya o le ki o le mele o le faatua. Ya, ai kango e tulou le ngana e faitau le ma mata mai ale matanga o saunoanga Yesu Nikotemo o si mea Yesu le upu le o le faatua. Amen. Hallelujah. Ai kango e faikau pe fia le o faatua nei tonuina. O nā tātou te iloa ai. Le tā ua teli. O lea. O le tātou faatua i le atali e to atasi o le atua. Amen. Fai mai lo lai o Yesu ya Nikotemo. Nikotemo, o faasala fuli nei. Ina ua o mai le malamalama i lalolangi. A o tangata. E sili lo latou mana na o i le pōli uli lo latou mana na o i le malamalama. A wai le anga latou hamio. Amen. Hallelujah. A wai latou uma o e fai mai. O e fai mea le anga ma ino i latou le malamalama. E leo mai fo i latou le malamalama nei fai lo atu a latou wa mio. Amen. A o leo fa maoni ana me fai. E sau lava o ia le malamalama. Ia fa alia na mio. Ina ua tatau i le atua. Amen. Ia le atua. Si wa uma na totonge Yesu le tau mo tatou. Christ has paid the price. He purchased us. Amen. He redeemed us. Na faolaina i tatou ina ia. Leto Yesu faasala ia te i tatou. A fio mai, a wina mai le atali e to atasi o le atua. Ina ia leto Yesu se faasala ia te i tatou. Fai mai lo leo tito. Lua fai po suma tasi. A wao le alofa tu no le atua. Ua au mai ai leo la tanga. Na faalia mai lea i tangata. Lava. Mai ka tia lima fai mua. Ia tātou tu mau le saolotonga u fa saolotoina mai ai. Ke riso ia te i tātou. Ai aua ne i toi tau fia i tātou i le amo le polonga. Amen. Roma i wha lua sumarwha. Roma i tolu lua sumarwha. Ua taua mio tonuina fua i tātou i lona alofa tunoa. Ile tongi yola e ia ke riso Yesu. Amen. O le vaenga mua la le sa avatu mo tātou taiaoni o le alofa. A wau a whaapea lava ona alofa mai o le atua ile lalo langi. E leo fai mai
i tangata ami o tonu. Le ai. Fai mai leo Yesu ya Nikodemo awa ua whaapea lava o na alufa mai o le atua ile lalolangi ua ia awina na waie mua mai ale alofa tu noa ua ia awina mai ailo na tali e to tas tolu ina ia le fano se tasia mai leo tato a inga le ki wole na o mai ina ia le fano se tasia faatua tua Ele tangata lea. A ia maua e tangata uma. Le ola e whaavavau. Amene. Hallelujah. Ele toi to tongi ina le tātou se tau. Ele toi yaisa tātou me whaia il whaotanga. Ele toi yaisa tātou me whaia ile saolo tonga le ua. Wa umana wha saolo toina mai ai tātou. Ole tātou ngā luenga. Ole whaatua tu mau mapipi mau, fola pea, tā lai pea, le tala le lei a Yesu Keriso. Amen. Ia le tua, ole tātou maluta e au whale ngangal nā mo tātou ne yasu. Na ia alofa mai le tua, na ia fesoso ani mai le nganga o le tua. E wha malama ina i o tātou lotu. Le moni ma le whamaoni o lona alofa tūnoa. Ua ia au mai ai moi tātou. Ameni. Esel te lei ma le matango fia o le alofa tūnoa o le tua. Hallelujah. E o le alofa e whailo na tino. O le alofa ua matuai whapenao na whaatino mai e lea tua. E awala ilo na tali pele to atasi o Yesu Keriso. Ina ia le whano i tātou. A ia maua i tātou uma. Le ola e whaavavau. O le ala e alofa mai a lea tua le lalolangi. Tangata mi o tonu, tangata mi o le tonu. O le alawa le toinga tangata o lo tātou iai. Mai leo Yesu ya Nikodemo. A wau o whapea lava o nā alofa mai o lea tua ile lalolang. Ua ia a wina mai ailo nā tali e totas. Ina ia le whano se tasi e whatua tua ia te ia. A ia maua ia le ola e whavavau. Amen. For God so loved the world. O lea langa ngā mesha mai i le alofa leo le tua. E leo le alofa ngā upu. Malengutu, matala, aia, au le alofa wa tino mai. Lewa, au wina mai ailo na tali e totas, na ia totongi ina, le tau mo tangata uma. Amen. E iele atua. Ina ia mawhai ona toi, wha mautu ina la tātou mafutanga malona tamaa. O leisi mea alofa sili lea na sau ma lea tali o lea tua. It's eternal life. O le all life whavavau. Amen. Hallelujah. Sau o ia. Ina ia le whano se tas. A ia maua e tangata uma. Le all life whavavau. Amen. Ia le tua, a wao le alofa tu no le tua wa au mai aile o la tanga, na whaalia mai lea i tangata malava. Ia tātou tu mau le saulo tonga o wha saulo toina, mai ai ke riso ia te tātou, e aua nei to e tau fia i tātou i le amo al polonga. Te lol mele le tele na polonga ia isi tangata e o malitaimini. O lea e tau fi mau, o le mea le polonga mai le luas futau sanga tau le ai polonga ia ai sea le anga ele o mafaiona fa saulo toina ele o mafaiona o ki wole ele mafaiona tu mau. All of us has been delivered wa na fa saulo toina tato malava e tasil taulanga na saunia ele atali o le tu
e whaolaina le laulangi atoa. Ale ale me le tupu I telo tangata I le tu mau. E ala whai mai lola I o Paulo I le tusi le kale sikalatia. Ia tātou tu mau I le saolotonga ua wha saoloto mai eike riso ia te tātou. Ai awane toi tau fia I tātou I le amo o polonga. Amene. Ai se a ua tau a mio tonu ina fua I tātou lona alofa tūnoa I le tongi yola ia ke riso Yesu. Amene. Tamā leita e au matou whaaftaile li I lo walofa mai. I lo whaasoa mai. I lo whetalai mai mo I matou e ala I lau tuspa ia. O ai lava I matou tamā wa I manatu mai ai. O lo lava fina ngalo le tua na I awa ni whano I matou. Ai a matou sauwhanga I le manuia e whaavavau. Mo uma na e tāpena ina mo I matou e le whaavaina le laulang. E te le tāpena ina fua le atua le nei no fuanga na e tāpena ina mo I matou. Na e mawhai le atua na matou toi wheiloa I malaua fio. Tamale le tae au si e o lima le atua o I matou malawa. Whai ona matou whaalongo. Whai ona e whetalai mai mo I matou le nei aso. Tamā mana watu le tua u whamanuianga ia te ila tau tamā. O I le tua u whaafonga mai. O mana o mia le tatalo o whaamalo longa o lo o po ia o la tau tino I mai. Ma whaamai o ngase o le tino tamā. Whaasalo toina I mātou uma le leita e au. E ala I mātou whaatua tua. Ma mātou talitonunga a toa. Whaasalo toina I mātou le li. Whaamalo lo ai o mātou anganga. Whaamalo lo ai o mātou tino. Awale tua le mātou au nanga I a te oi. O lau tatalo ta mā whamanuia I so mātou atu no pele o Samoa. I le kāpeneta ma le whainga malo. O nuu mai kale sia o taitai o whala potuputonga. Taitai o ainga. Taitai o nuu. Taitai o I kale sia. E mawhaile tua o na mātou tu lai mai. O I mātou o ave whi au o lo tala le lei. Whamanuia le li. Lau au whainga luenga to tofi le tua I so se. Mga ala ma so se. Vaipa noa le tua o lo la to iai le tala inga le nei taimi. Tamanga le ila ua fio anga le leina I la tau mamalutia I la tau yo aolofu. Paftai le tua na yo mātou tua asina sina. O lau au whainga luenga to tofi le li o lo whapena o tatalo. Ma whapena le tua o na tapua ia. Whaiva au tama whanau. Ina ia e manuia le tua la mātou tala inga. O mea uma mātou te whaia ia maua lunga ai lo vi inga. Ono Yesu wala toil mātou te talo. Amene, ma amene, ma amene. Ia o tātou maluta e au wha le nganga na le yaso. Tātou ainga mo le atu le nganga whaktaite le lava. Tusa o le mafutaina o le tātou maluta e au wha le nganga. Wha amanuia tele le atua I a te oe I le ne yaso. Tāu le tula sulma lua. Ia o le awina toa le tātou ai maino e mamau le ala. Tāpena ina le sunga le whawhengainga ia fiu. Ia walawa ia tātou pokalame whatulanga ina. E mole atu le ngang whaftaitele. Tātou aiga lungo penga te whailangi. Whatalo whatua I tina ia ana ia kopo whaftai. Talo whatua ele. Whatalo whatufoi. Ile whatua ia kalameli. Ma futa mai sini Australia. Whaftai whatua. Lo whatele atu mo oe ma le sunga le whawhengainga. Ia tui whasina, patalo whātuho I leita e au, to whine ia si mane. Ia posio to whine le ia whamantunga. Whaftain mafuta mai whamanui le toi a toi man whanau. Malo fo le ngā lue nai tua le ngā luenga. Ia whaftai tele se utamai ale atino. Whaftain mafuta mai fo le leita e au. Whaftai atu le sunga I le wao, po le sunga fo I le lifa ia onga. Sunga ia ulale, na foto ulale, ia matato au nanga mai Wellingtone. Aftai mafuta maleta alo fitele atu mo oi le uso. Apia foi le tina ia sunema. Ia faftai matawaina ti lali toma faftai mafuta mai. Apia foi ia sunga ia fui mono.
a kuso walesi ia lo fatu pesta manuia tele ia fofanga fo ne yaso lei ale te ua mitsi atu seisi lita e ao ia se oto fine lei anga lofa aftai mafuta malita malofa le usu malo le onsai fo igaluenga Vivian Tulai aftai mafuta mai aftai fo tatalu mai tato ainga fa manuia tele le tua fatalo fatu le usu fatonu ya Apple White ma tato onanga le Water Flows Ministries International po tato onanga le waifatafe ma lo fonga lue la sunga ia le taitai ma le nai tu o le towine ma le nai tu o le tato onanga fa manuia le tua fo le onanga le yaso miliama smaika fa tai ma futa mai ia manuia fo le onanga le va yaso tato ainga so se ala ata so se ala leo fa manuia tele le atua ya te tato malava amen. Ia vai atule ai lava tato taimi ia tata atunai musika ia ano fofile mu e foni le tai au mai se le upo le tua mo tato ia vi le tua fa tai le tua na upo mo tato le yaso tomo tawina e foni tato savalinga ia e mai se o se fangu mo tato ia wa tato te fea ngai pe ma tofonga ia malu i tau fo yo le aso ma le aso ia talo fatu toes fono faftai lava au tato malu tai au fa le nganga le mo tato le yaso e tal tonunga ia ua fa manuia i tato le upo le tua ia tatalo mai foi moa o lo o fa penao na a fia lava le leo o no swing of el tau ia faftai le tua i lana fa malolonga o lo fa so mai mo tato uma lava talo fatu i le uso ia fafowina talo fatu i le uso ia malu matofine Florence famalosi lau malanga ia ai maino e maole ala aia alo le soifo manuia fawina alo foi le tawata i neiva yaso tele atu mo le uso male ainga o nisi nei o tato por kalame fatolonga ino le yaso ia talo i tula sun malua ai maino e maule ala ia o le tau le tula e lua ia o ngaluenga lo apostolo lo saunia foi e le sunga il 𝚘𝚘𝚎 ia Tiafau mai Melbourne Australia tale tula e fa ia o toi foi mai le tato o nanga nei manai o manavo ngaluenga tale tula ono o tato taulanga fiafi e peon masaniai tapenaina sunga il 𝚘𝚘𝚎 ia fiu ia o tale tula e fitu i la fiafi ana nei ia i le toi foi mai ai o tato po kalame fa vai o ainga ia fa pe foi le tale tula iva a wau tele mai le tala lei o lo tapenaina le sunga il 𝚘𝚘𝚎 ia Pastor Billy ia all the way from Perth, Australia ia al tato fa vai o ainga tale tula e fitu tapenaina le tofine ia manaia mai America Samoa ia o tato po kalame na le yaso i leanga leio le tua ia te oe e foi le Paia o le nganga o le tua ia i lau whaafunga
Malau mai mua mai le nei aso I tātou por kalame whātulanga ina. Ia na, o le aso le nei na whai e Iova, tātou te fia ma oli ai, ia o wā se aso whamanianga, se aso e whaupopo e lo tau soifua, ma sau nei ola, e vi ia ai le tua. Ia, whamonia tele sa mo le atu no pele, tiute ma whaiwa nei aso, ia, whamonia foi le atua il mafuta mai tātou po kalame whaasolo nei aso. A talo whaatu a Baby Taro Agustino, au taile mafuta mai. Ia, malo le useu ngal wenga, malo foi tātou a ingal mafuta mai nei tai au, o tātou malu tai au whaale ngangal na, awane ngalo ia toe tale tula suma lua, ia o lo o tapena ina le sunga le whawhengainga ia whiu tātou po kalame tali mawhesili o le tus Paia ai mainu e mamau le ala ia I le tau le tula suma lua I o auli o aso taitasi ia wase puwai maluma oe whatofi le mua I foi ia vai aingo le auli ai e whamanu tele le tua ono Yesu amene amene Ia toi whamnata tuel tātou ainga, ia tātou malanga mo Israelu tau sanga fou, ia whapeo se wha moe mo le anga yatu Israelu mo tātou malanga I le tau sanga fou, ia ona whaafso tai mele o tātou o fisa whasalau, ia I le numero na o lua tasi lo lua wa tasi o fitu, ia whapea foi ia le tātou I mele na, ia whaifoi ona e so tai mai le o walu se lau, whāli ma walu lua, ia pe te suma foi I tātou ofisa whasalau I le lua suma lua Station Road I o Tāhuhu. Ai whamonia tele le tua ia te oile nei aso soifua ma ia manuia.
Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and 𝚟𝚒𝚍𝚎. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, 𝚗𝚘𝚙𝚢𝚑𝚝, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘𝚘, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚢𝚘𝚘, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘𝚘, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚢𝚘𝚘 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚢𝚘𝚘 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.